Ami mes hunto cu Delon y Radesh di Kers Caribbean Championship, nos a dicidi di haci pa prome biaha na Aruba un CrossFit License Event y nos a invita diferente atletanan rond mundo, Colombia, UK, Guyana, Corsou y di Aruba mes tambe. Di afo nan ta mas o menos 20 atleta cu ta biniendo di afo y nos ta un total di 50 atleta cu lo ta participando. Kico tur nan ta bay haci den e competencia di CrossFit aki? Hopi movicion, ski erg, nan ta bay core bais, nan ta bay core na pia, nan ta bay hisa peso pisa, nan ta bay ta haciendo gymnastics, movicionnan cu dumbbell, bula caha, etc. Ki dia competencia nan ta cuminsa, ki dia ta final y na unda e tuma lugar? E ta cuminsa djasabra awor na Arashi, 6 or di mainta, y djadomingo e ta cuminsa 9 or di mainta na Frans Figaroa. Te ki ora y tin cu paga pa entrada? Djadomingo e lo ta di 9 or te cu 5 or y mei, e entrada lo ta 20 florin, anto djasabra si ta habri. E ta cuminsa 6 or di mainta y e ta caba mas o menos 1 or y mei.